BJP a-team pen amat alanglitum Vijay Hansaria kadokave aphan vanlo pulote la JI Kathar kaningje alam anta mane chokche pu papu tekang nang pu amat hala constitution mate det kachari aron along alamthe ke ahok alam saide mati jo. Amatsi hala Vijay Hansaria abang kiputhu ke ilitum aphan arnivang JI Kathar nangkethan alamthe ateng pensi bang hala ta ningje tekanglo. Nanglitum jongsi governor jongsi nangchedondunde pulote nanglitum court tame dam tame pusi alangli ke ningje tekanglo. Lapen Sixth Schedule ajakong ke la Sixth Schedule do-an angbong pen nanglitum Karbi Anglong lapen NC Hills helo jakong kethenei. Lalo ilitum kachini nangji. Hini pen abang ke nanglitum alang dolo seta nangtum langjun thekthedetlo pu abang. Itum ketherak dam nangji lahelo. Lasi la council kachari atum ke chokche apotlo lake. Lalo. Amarsing Tisso sitame nangli rat aphan chongchoi dia ri, Singhason arat ke lubok apotsi. Non ephong abang ke nelitum arjap thipji, non ephong abang ke kilu arat seta nelitum pare ponpo charso. Kadokave alam chethan pom chimum pom bomlo. Lasi kilu kali non ke repiklo Singhason area, Singhason constituency along abang ke aphrang ason kalilo pusi nangtum ning chibi si keme lason alam ke. Lasi epi non ephong abang ke APHLC haivekpo pusi nelitum klardak along media angno pen pachini pon daklo pini abang ke. APHLC long live! APHLC long live! Nelitum neli reng sodak na, neli hu sodak na, nelitum pherere pin pen Sixth Schedule aron lapen nelitum Karbi aphan nangkepitang aron chevar hit apotsi chechini nangji ho. Lapen nelitum Karbi atum jok nangji ho. Nelitum akamatha pen arnivang sitame nelitum dambom thanambom. Lasi kevangji ningkan 2022 aningkan abang ke nelitum Singhason alongri sitame nelitum chephai pon detji, lapen chephai pon vekji, lapen nelitum ardi dojot pensi nelitum kachetoi pon sar Rajen Timung aphan nelitum pehai pon pemeji, nelitum kemang pon ke lahenlo. Lapen nelitum local MAC mate MAC kedamtang Congress ahut tame ningkan 15 sar Pradip Singnar pen ajok nangcharilo. Alangli pen nelitum aphan Karbi akhei aphan akevanpi nelitum thangta chetheklongledetlo. Lapen nangkevanpi nelitum kachetheklong lapen nelitum aphan isi ning nangpatok-it mate ingso kesang lut nelitum akeso jur ason nelitum kachetheklong lahenlo. Kuki lapen Karbi aron ahut nelitum aphan relief camp along nangkebi ahut nelitum aphan nangkipu ke lahenlo. Nangtum Karbi a-vote pen ne EM kelongle lapen ne election kehai kali. Bonta ne Kuki a-vote pensi ne kehai pusi alangli relief camp along ta nangpangrum pemesi alangli nangkaningje. Lapen Dimasa lapen Karbi aron ahut tame alangli lapuson thakthaksi Manja relief camp along hadak veterinary adim alongsi nelitum relief camp dolo, halabangso ahut ta alangli lapusi nangkaningje. Lapen kejut ahut ke 17, ningkan 2017 aningkan. Halaso aningkan sitame alangli lapusi nelitum Serlongri along ta lapusonsi alangli nangkaningje. Hadak ta alangli nangkaningje ke lapu along netum, nangtum do thekthe dori netum thengpi thengphrang nang-isi nangtum aphan nangplung-etji pu alangli Land and Revenue a-EM chobom pusi alangli kaningje. Lahenlo. Lasi alangliphan halabangso arni pensi nelitum alangliphan ning kedokde pen ajok. Alangli ta inut a-Karbi pulo tangte alangli lapuson ningjejedetsi amethang akhei aphan chepejok nangji pu. Alangli matha te lason ningjejedet nangji pu lasi nelitum matha damsi alangliphan halabangso arni masi pudun daklo, nangliphan ke vote nangpipelo lapen nangliphan berempo pu pen ajok alangliphan beremsi. Ako nelitum aphan kechak next kevangthu nangke-stem thu abang Sir Amarsing Tisso nelitum aphan nangpulo. Nangtum Singhason kadokave angbong pen ke special packet ke nangtum serlongri henlo pusi nelitum aphan nangpu. Neli kepudun kangtung lapen neli kaningjedun kangtung alam hila henlo. Nelitum ningkan 1951 aningkan angbong pen Karbi a-population mate aphai pure ke-en ahut ke pharo angbong pen bang 68 do. Setame 2013 aningkan a-pure mate a-census ahut abang ke Karbi a-population abang ke pharo angbong pen 44 ansi nangdochotlo. 68 angbong pen 44 ansi nangdochotlo. Lasi phere memepik ang ilitum Karbi Anglong along doboklo. Lasi labangso kaphere memepik ang ang pen kachepejokji aphan ilitum kosonsi klem nangjima pu arnivang ta nelitum do thekthe, sang thekthe, nelitum cho thekthe, jun thekthe asonsi nelitum arnivang ta kamatha akisung. Nelitum sangse dode sangse si nelitum arni, arni, arni nelitum anut kaprek Congress along kope nangtum aphan patta nangpipo, sakuri nangpipo, tovar nangpipo, me nangpipo, lang nangpipo, nangtum aphan dorchit avoreng varsai nangtum ireng nangji ason nangtum aphan nangpipo pu pen ajok nelitum aphan nangchaklo. Pini arni nelitum voreng varsai nangpipe penang. Setame nelitum aphan pini arni nelitum longle patta nelitum aphan nangpi nangji. Setame non kejut ahut abang ke rong agang bura a-team pen damsi chingki damlo. Nangtum aphan ke arni van arnisi alongle batai 30 abang setame patta abang nangpi thekthelo pusi alangli nangpudun damlo. Lasi nelitum ke patta ta nangji, nelitum Karbi a-population kejutlo, nelitum khei ta jok nangji, nelitum Karbi atum aso atum ansi longle pen chenglok, patta pen chenglok, lapen voreng varsai pen chenglok, kadokave vote anta dak nelitum APHLC akemang ke nelitum si chejok chok nangji. Nelitum Singhason alongri akemang ta lahenlo. Lasi neli lapen pensi lamthe pon.